Hino jooni. Algasimu. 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 Na'am, baba. An a noddataa ko mo ma nodde kon. Ari mi nana, an ka suudu ga. Onon koy pay ko jooni. Hoore noppi maa ɗi joɗɗa. Ar ɗo. Ɗo, ɗo, ɗo. Onon jooni, a yi'i seenu. Ni ko ni. Ene baba taw. Acci, a yewtude mbarimma. Na liɓanan tun gorɗo an. Min wari yewtude makko de, yo, min wari yewtude makko. Onon non, yo hunkondirde. Ah, min meɗen yewtude seeɗa seeɗa de. Ah, wo ko nun to woni. Andi ko mi faala jooni? Yanda. Ɓay jooni a yi'i galle ɗe o darni ɗo ɗe. A faami? Jooni ko mi faala, ko yaw kam wi'e moɗo to, mawɗo moɗo. Yewtiden e makko fii dewgal ngal hakkunde maa e jiwo. Ɓay ko yiwnoɗen to, haa ni e yiltitaaki, e wayri to moƴƴano. Anndi en ko honno woniri ka. Hanki kadi o addi ɗo mbuuɗi. On moni? E mbari ma. O adduno ɗo mbuuɗi. Jooni non, ɗen haani yewde, faamondiren e wi'e moɗo. Annden ko honno, puisque moɓɓen ko yiwnoɗen to yiltitaaki to. Ah, jooni, waɗen feere hen ton. Kono non min anndi ko mi haalanta on tawo. Si tawi woni o forsa on jiwun kun fii mi jombo mo, mi d'accord haal ɗum ɗon de. Yee, mi haalna on ko laaɓi. Sa accaali, mi wuɗete. Sa accaali, sa accaali, mi ɓortay tuuba e ma. Ɗum ɗon jooni no, waɗe ko faal ɗon, ko ngaw jooni. Waɗe ko faal ɗon. Eyo. Yubbay tuuba e ma de, ɗum ɗo non, mi wuɗiima ɗo haray goonga ɓeya. No, jooni waɗe ko faal ɗon ko. Anndi ko mi faala? Si tawi a faala barki an, awa a jaɓay ko mi wi'i ma kon. Da anndi. Hi, ɓay na mi wari ɓay makko. Anndi wona sina kanko. Iyo. Na wonko. Iyo. Kayru ni tigi mi. Kaɗani ɗum baaba, warrete. Ka ko ni. Ko ni. Iyo. Allo? Waleykum salam. Nana ton? Jantun, jantun, ko jantun wonɗa ton?